Sorry, mi ta pidi bo sorry. Kon bai minister? Kon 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 bai awe? Awe ta un dia hopi bunita pa Aruba i kon minister ta sinti awe? Hopi bon, el a bai bon. Di ora ku nan a yega nan ta hopi kontento di ta na Aruba. Ta 2005 ta ultimo biaha ku nan tabata na Aruba i nan ta super kontento ku e resepshon ku nan a haya awe mainta akinan tambe. Dus no, ta bai no bon. Minister awe ta tin situashon nan yega nan so a dump na kandela, el a usa di kima os. Minister ta minister ta minister naturalesa pero bo tin un opinion Sí, reakshon? no, mi ta lamenta. Hende a pega na kandela na tres diferente kaminda, esei ta algo ku no ta koinsidensia i ta di lamentá pasobra na e mes momento ta tin miles di mucha ta prepará pa bai para dilanti bestuurskantoor den solo djei awa pa yama nan bon bini i tin algun hende antisosial na Aruba ku ta probechá di kosnan asina pa mustra e banda mahos. Pero esei ta Aruba, bo tin hende ku por mustra nan banda bunita, tin hende ku no por. Nan a komprondé tambe, nos a duna nan ful informashon di esaki, nan ta na altura. Ya, y protesta tin tur caminda. Awe mes bo ta tin grupo para bin protesta? Si, anto e secretario di estado a atende nan mesora, pasobra ta un protesta riba nan ta teke su atencion, esey tambe a atende di biaha. Ya, boso a prepara un programa bunito pa nan, con con e dianan ta sigui den Córdoba? Wel, mañan tambe ta un dia cu un programa no, des cu diferente, no manera awe, awe ta dos bo por bisa cos grandi, pero mañan ta diferente chikito, y anochi si e actividad grandi na Plaza Padu, caminda nos ta invita tur hende un biaha mas pa bini y. E charanzonnan ta bai bai. Sandra, danki no, tin respons.